COVID-19, semakin menjalankan protokol kesehatan dengan mewajibkan penggunaan masker, menjaga jarak, dan membatasi kapasitas penumpang di dalam kendaraan, dan menyediakan hand sanitizer di dalam bus, serta melakukan penyemprotan disinfektan pada setiap unit kendaraan teman bus secara rutin. Halte Rumah Sakit Siloam telah tiba. Oh, jaina. Tidak ada. Depan, depan. Oh, iya. Kita berdiri aja. Di bawahnya kamera. Kamera di bawah. Ya. Memang masih ada tahu. Iya, terang memang, terang.